Ya, lagu berikut yang akan kami bawakan ini Ya, sebuah lagu baru lagu baru. karya dari seorang komposer dan produser yang cukup dikenal berasal dari Singapura. Wow. Kita memanggilnya Uncle Yusuf Abdullah. Iya. Yeay. Beliau banyak berkarya dengan musik khas Melayu ya, Ya. sebenarnya ya dari tahun 70-an ini. Lagu ini khusus beliau ciptakan buat tikus. Lagu bercerita tentang begitu serba manusia itu hidup tergantung sama uang ya, no money, no money, no talk, nggak ada uang nggak mau ngomong ya gitu kan. Lagu ini belum pernah dibawakan oleh siapa-siapa, baru sama Tikus Band yang pertama kali bawakan lagu ini ya. Dari karya Uncle Yusuf Abdullah, judulnya No Money No Talk, dengan kemasan rock and roll Melayu. Ya, Melayunya juga masih kental. Masih Melayunya kuat ya. Bisa tetap menikmati. No Money No Talk. Enjoy.